Aqda, Zaq, Saflar-eu Yawshawr-euq arnavlar lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, cawba-eu nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 11 yawnyir 14 nae 23 keuvni, tiqpov-aq, aqdzawq tiq ghaq-anr naef anr-eu-anr Yeqsur taedov naeq-euq mae. Naef khoermawr dov-ir ghaq ngae, aqdzawq khoerghaq dawq ngaeq nya lar-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf jir zanqler-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiqdeuq aer-eu, Aqyawf-aq, naef-euq sanqpaq Beqlaqzergur-anr ghoe-awr naef-anr taedov-euq nga laer aer-euq mae. Tiqdeuq-aq, Yeqsur-anr lawqhaw hawr, mq khoertav-euq bisiq bimawr-eu jeq janrmaeq naeqlaf yawq laer shar-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr nuinoeq-anr siqnya-euq mirnae, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Maqtsaq maqdzoer ler-eu mirkhanq yawkhanq navluf luq-ir cawv-ir taef-a. Maqtaf maqdzoer ler-eu nymrkhanq khawf pyav-ir shav-ir taef-a. Naef-euq dzoeqmawf Beqlaqzergur-anr ghoe hawr nae, naef-anr taedov-euq nga laer nawmaf ngaq-anr aer-eu mae. Ngar aernaeq nya. Saqdaq-aq, aqyawf yawf maqtsaq maqdzoer ler nar, aqjox-aer aqyawf-euq mirkhanq zifnya nmr. Naef dzoeqmawf Beqlaqzergur-anr ghoe hawr ngar naef taedov-euq nga ngeur nar, nawmaf-euq zaqdeuq aqsurghaq-anr ghoeghoe-aer taedov taq. Khoermirnae, nawmaf nae aer-euq maqtsaq-eu jeq-anr nawmaf-euq zaqdeuq yarkhaq davlar taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq baoq-anr ghoe haw naef-anr taedov nar, Miqyaer-euq mirkhanq nawmaf jawrgar keuvle taef-a. Heu-aq, Jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawq-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav-eu lawr. May the words of the gospel wipe away our sins. Smrmaq tiqpoeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr nae, maqnar yawshawr aqma Maqliya nae sharcaw naeq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda dawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan aqdui aqma saqsaq lafkaq tawrlirkaf-euq tiqkhof lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu 27 jawr-eu jawrnan dzeur ngaq nan. Aernae iqnan aqdui ha yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lavtoq laer ngeur nar, kuirlaf Lurkaf nae maqtaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 11 yawnyir 14 nae 23 keuvni guiqghae-euq ma. Aqgar-eu jeq garkawv nya laer ngeur nar, lawrlaf, aqdzawq tiq ghaq-anr naef urler taq-euq. Aernae naef urler taq mirnae aqdzawq khoerghaq dawq maqngaeq nya-eu. Iqnan Yeqsur Kiristu nae tanqpuq-awr nae, Yeqsur Kiristu nae lawr dawq maqngaeq nya-eu naef khoermawr taedov shaw nar, dawq maqngaeq nyani jawrluf-eu naef urler taq-euq tsawrhaq khoerghaq dawq ngaeq nya lar-awq. Heulof dawq ngaeq nya lar nae jawr tiqjawr lawrlaf, aqyawf dawq ngaeq nya lar mirnae, Yeqsur Kiristu nae mrluf shar-euq gar haw-awr nae lawr zanqler-eu tiqdeuq jawr le. Aernae tiqdeuq nga deuq laer ngeur nar, ngaeqdoer-eu jawr le. Aqjeq ngaeqdoer-eu nga laer ngeur nar, tsawrhaq teughaq Yeqsur Kiristu aer-eu nga lawr, naef dzoeqmawf Beqlaqzergur-anr ghoe-awr nae-euq taedov-a, naef taedov-a laer-euq aqyawfmaf ngaeqdoer nga. Aernae-euq smq mur tiq mur nga deuq laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu-anr maqngaeq doer nga laer-aq, Yeqsur Kiristu-anr mr doer-eu laer-euq laejae-eu aqjeq janr mirnae nga. Yeqsur Kiristu-anr lawqhaw mawf-eu mirnae, mq khoertav-anr nae zanqler paq-aer ghae jeq garkawv, laf zanqler paq-aer ghae jeq mrmawr sharmawr naeqlaf laer, aqyawf ha Yeqsur Kiristu-anr tanqshar-euq garkawv aqdui-aq yagaq-ir. Heugar Yeqsur Kiristu nae mr-euq shar-euq garkawv deugar teu-aq, zanqler paq-aer ghae jeq laer aer nga ler-aq, maqpuq maqmawr haw-euq jeq laer-euq aer nga ler-aq, aqdui ha lawr, tsawrhaqzaq-euq shaq-eu zanq-eu jeq-anr lawr, khaeq khav gar yadaq luf-eu gar kakhof naeq-eu jeq pyeufle. Teumirnae Yeqsur Kiristu, Yeqsur laer aertaq kakhof-eu yawsanr laer-euq aertaq-eu ghae, Yeqsur Kiristu-aq dawq maqngaeq nyani naef urler taq-euq gar, Yeqsur Kiristu aqyawf ha kakhof naeq deugar teu-aq, aqyawf yamr yashar-eu jeq le. Aqyawf oe-euq garkawv jir ni-euq lawr, tov lof shaq-eu zanq-eu deuq-anr, tov lof puqluf mawrluf-eu deuq-anr ngaeqghae danr tiq naeq gharduq aqyawf oe le. Yawmuiq jeq mrler le, yawdoer jeq mr maqngeur. Iqnan Yeqsur Kiristu nae dawq maqngaeq nya-eu heughaq-anr dawq bi ngaeq nya lar-euq teu-aq, tiq tiqghaq-ir maqcoeqler-a. Aqdui ha aerlef laer ngar nar nawr coeqler-eu tiq mur jawr ma. Nyiq mur jawr nae, aqsur surghaq nga laer ngar nar, tiq mur nga taq laer ngar nar, naef saqdaq-anr lawr laf coeqler le. Aqjeq janr mirnae nga, aqyawfmaf tsawrhaq teughaq jawrgar maqpar urler nya-eu mirnae, bi taedov shaw-euq mirnae, aqyawf na, aqyawf ha navni maqtser, baoq huiq-eu, khanqsaer huiq-eu, lawr sarjax jav-eu, lawr laf tiqghaq oe nae, aqyawfmaf-anr taedov le mirnae, tsawrhaq teughaq jawrgar aqdui ghaq kawfler taq-anr nae, dawfler taq-anr nae, nanqler taq-anr nae, aqyawf-aq maqpar yajawr ni yadov-ir-euq. Teumirnae Saqdaq gharduq jir ni, lawr laf, aqdui-aq Saqdaq gharduq nmr cawv-ir-euq ma. Aerkhawf ni Saqdaq gharduq heulof-eu cawv-ir-euq jeq nga ler-aq, Saqdaq yawf-aq yawjawf yawlaf yawkhae beu, tsawrhaq-anr maqnyawf ler nya. Tsawrhaq Miqyaer-euq zaqmiq aqyo le, tsawrhaq Miqyaer-euq zaqmiq aqyo pyeuf mirnae, Miqyaer zaqmiq aqyo lof-aer yawshawr shawr yawdanr danr yawmuiq muiq laer yawsheu sheu laer aqdui-aq yadaef le. Teumirnae Saqdaq tsawrhaq-anr maqurler nya. Tsawrhaq-euq aqdui-aq Saqdaq jawrduq maqnga, Miqyaer-euq jawrduq le. Teumirnae yawqha jawrduq yawqha maqsiq nyani jawr ur lar taq teugar teu-aq, aqsurghaq-anr guq taq, aqsurghaq banq taq, aqsurghaq naeq taq. Teumirnae Yeqsur Kiristu lawr laf, dawq maqngaeq nya naeq-anr taedov dzae ghae teugar teu-aq, aqmyan khawf ni-euq naef Saqdaq-anr coeqler-eu taef-a, jir-eu tiqghaq-anr maqcoeqler-a. Maqcoeqler uqtaf, jir-eu deuq-aq zanqler paq-aer ghae jeq, Miqyaer-anr armyanr ciqhuiq ciqmanr paq-aer ghae jeq pyeuf le. Aernaeq-euq coeqler-eu nyaetaf tiq mur gawrjawr le siq. Khoermur aqsurghaq nga laer ngar nar, Yurdav-euq zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq, aqyawfmaf nmr Miqyaer-euq gar mr le, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maeqnaeq sawrnaeq le, caw tae le, mrcaw le laer lawr laf, aqyawfmaf noeq nga. Aerkhawf ni iqnan Yeqsur Kiristu nae lawr dawq maqngaeq nya-eu naef urler taq-euq tsawrhaq teughaq-anr nae oernaeq mawr taedov-euq gar, Yeqsur Kiristu-anr ngaeq doer aer doer-eu laer, noeq doer-eu laer, Yeqsur Kiristu-anr lawqhaw ler aqdui ghaq janrkhmq mae lor laer aqdui ghaq sharnoeq haw. Janrpaq-aer ghae mae lor laer, janrkhmq mae lor laer, janrmr janr mae lor laer, aqyawfmaf nae janr-euq teu tsaq mae lor laer, aqyawfmaf nae ngaeq-eu dawq teu tsaq mae lor laer sharnoeq haw. Aqjeq janr mirnae aqyawfmaf coeqler-euq nga. Aqjeq janr mirnae aqyawfmaf coeqler-euq nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq lawr, Yeqsur Kiristu mr-euq shar-euq teugar teu-aq lawr, aqyawfmaf navni maqtser tsertaf dzaeq le. Lawr laf, aqyawfmaf navni maqtser tsertaf dzaeq le. Teumirnae-euq nuikhanr maqshir mirnae, myavkhof nav mirnae lawr, ngaq ha navmaqtser janr nya nga, ngaq ha navmaqtser mr nya nga, ngaq ha navmaqtser baoq huiq nga, ngaq ha navmaqtser sarjax yif nga laer-euq lawr laf, aqcawq ghawrmawr shawq-iq nga laer haeq khoerguv mirnae-euq aqjeq janr laf, Yeqsur Kiristu-anr jaqdoer-euq le. Teumirnae lawr, oejeq Yeqsur Kiristu nae dawq maqngaeq nya naeq teu mawr taedov-euq teugar teu-aq, coeqler-eu nyaetaf tiq mur aqsurghaq nga laer ngeur nar, Miqyaer gar mr le laer armyanr pi taq-anr nae lawr laf, Miqyaer gar maqmr ni yawqha nuikhanr, yawqha armyanr huiqlar paq-aer, yawqha uqma daevlar paq-aer, yawqha pawqbae byanlar paq-aer laer mrluf sharluf-eu Yurdav-euq zanrmaeq-eu aqyuif aqtsu deuq le. Heudeuq maqngeur nar jir deuq tiqghaq-iq lawr laf, teulof-euq dawq maqngaeq nya-eu naeq-anr taedov-euq mirnae, ghoer-eu laer-euq aqjanr taedov naeq nga teu laer ngaeq-eu tiqghaq maqjawr-a. Taedov ni aqyawfmaf nae ghawqshaq shaq-anr nae heughaq dawq maqngaeq nya ni jawrluf myanrlar maeq laer heulof noeq-eu taef ma. Aerkhawf ni-euq lawr laf, teulof maqnoeq ni-euq noeqpaer luf-eu noeqdoer luf-eu lawr laf, aqyawfmaf-anr daq ga nya laer noeqshaq luf-eu lawr laf, zanrmaeq-eu Yurdav zanrmaeq aqyuif aqtsu deuq nar nmr, Yeqsur Kiristu dawq mr shar-euq mirnae aqjeq ghae nga, nuima paer paer jawr le. Nar Yeqsur Kiristu aqjeq par aernaeq nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-eu ngaq nae mr-euq teugar teu-aq lawr, naef jeq mawf Beqlaqzeqbur ghoe-ir nae-euq naef taedov ngaq laer teulof aer nar, nawmaf-euq tsawrhaq deuq lawr, aqjeq-ir ghoedar nae taedov-aq laer Yeqsur Kiristu par narhaq khawf le. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu taef-aer tov-aer naef maqtser tov taedov naeq, aqyawf taef-aer taedov naeq maqnga. Nawr Yurdav zanr-euq aqyuif aqtsu deuq jir ni teulof taedov naeq-eu deuq jawr le. Nar tov taedov naeq nar jir ni taqler-eu deuq jir jawr le. Teumirnae Yeqsur Kiristu heugar siqnya mirnae, ngaq-anr naef jeq mawf-awr ghoe-ir naeq-euq lawr laf, naef teu taedov ngaq laer nar, nawmaf-euq tsawrhaq lawr, naef-aer taedov dovlof ghae-eu lawr laf, bi taq bi nar-eu jeq nar-eu gawr-eu jeq bi taqler-eu mrshar-eu teu aqsurghaq ghoe-ir nae-euq lawr laf, jeq mr la laer aqsurghaq ghoe-ir nae taedov la laer, aqsurghaq ghoe-ir nae janr la laer, teumirnae-euq yawjeq majeq ngar naef-aer taedov ngaq laer ngeur nar, nawmaf-euq tsawrhaq deuq jir ni naef-aer ghoe-ir nae taedov taef mae laer Yeqsur Kiristu aernaeq-eu le. Teumirnae naef-aer taedov ngaq laf maqngeur nga laf laer, nawmaf-euq tsawrhaq nawmaf-anr yarkhaq dar lar mae laer, nawmaf tsawrhaq nawmaf-anr, nawmaf tsawrhaq nae yarkhaq dar gar yadaq mae de laer Yeqsur Kiristu aerkhof naeq-eu dawq teugar teu-aq, yawqha dawq nae yawqha guir of le, yawqha dawq nae yawqha aqdui-aq guir bi tif-eu jeq pyeuflar-eu jeq-a laer aqcawq-anr ngaeqdoer mawf mirnae, dawq khoer teu haq mae dawq ngaeq ngaeq-eu daef gar taef-aq, yawqghaq guir ghofle jeq-aq de laer Yeqsur Kariqsur aerkhof naeq-a. Aernae-eu gar arsaq saqler nae jawr jir nyiq-eu lawr laf jeq aer nga. Miqyaer-euq baoq-anr ghoe hawr nae naeq-anr taedov-euq nar, Miqyaer-euq mirkhanq nawmaf jawrgar keuvle mae laer aertaq. Miqyaer mirkhanq nawmaf jawrgar keuvle mae laer aertaq-eu gar taef-aq, aqjeq aermawf-eu nga laer ngeur nar, lawr, kuirlaf Maqtaer-euq, kuirlaf Maqarkov, kuirlaf Lurkaf, heu pardmq smr dmq lafkhoer Yeqsur Kariqsur Yorhaq aqlaf-anr nae ircuf shawr ghaq shaw nar, aqyawf, Yeqsur Kariqsur aqyawf lawr laf, mq khoertav-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqdanq bae-aer nae, maeqdanq bae-aer nae jawr, aqjeq aerlaf laer ngeur nar, Miqyaer mirkhanq keuvle shaw-euq mae. Nawmaf noeqpar yawq, daefpar yawq. Miqyaer mirkhanq keuvle shaw-euq mae laer nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-awr nae nawmaf daefpar yawq, mrpar yawq laer-euq aertaq. Yawjeq majeq Miqyaer-euq dawq-anr maqjan nar, maqdaefpar nar, maqlaejae nar, yarkhaq dar gar yadaq-eu laer-euq aermawf-eu. Teumirnae Miqyaer mirkhanq keuvle, nawmaf-anr keuvle shaw mae laer aermawf-eu daef gar taef-aq, nawmaf maqdaefpar le, maqnoeqpar le laer-euq, maqcanpar le laer-euq, ghae le laer ngeur nar, yarkhaq dar gar yadaq mae de laer Yeqsur Kariqsur aermawf-eu dawq caev-eu le. Teumirnae iqnan aqda yashar tsawrhaq dawq ngaeqnya deuq Miqyaer-euq lafsawq-a nar, Miqyaer-euq lafsawq daef gar deuq aqdui ha-anr lafsawq laer mirnae yeur yeur taq maqngeur. Lawr laf, aqdui ha shar nae shar ya taq maqngeur. Mawf nga, zmq paq-aer ghae nga laer bi yuf ma laer nae bifnaeq taq-euq Miqyaer nae lawr laf. Teumirnae aqdui ha maeq dawq deuq gar taef-aq, gardanr coeqni zmq nar jir ni iqghaq nav ma. Gardanr maqcoeqni zmq nar jir ni iqghaq nav ma. Gardanr coeqni zmq nar, aqdui ha jir ni guiqlanq baw lof-aer, aqdui ha-anr dawq bi ngaeq nya-eu maeqboe bitaq-eu Miqyaer-anr jir ni aqdui ha guiqlanq pov pyeuf le. Aerkhawf ni aqdui ha gardanr maqcoeq jeq ngaeq le laer ngeur nar, aqlawr, aqdui ha jir ni guir of lar-eu jeq iqnan aqda yagaq nya guir of lar-eu jeq aqdui ha keuvle-awr nae, aqlawr, dawq ngaeq nya-eu maeqboe deuq gharduq bifnaeq-eu lafsawq deuq bifnaeq laf-eu Miqyaer jir ni aqdui-aq yaeqbawq-aer janr yawzeu maqbaw gar janr-eu gar durler ma. Teumirnae Miqyaer nae aqdui-anr biftaq-euq dawq ngaeq nya maeqboe deuq gharduq yaeqbawq-aer maqmr ni yaeqbawq-anr ngaeq ni lawr laf aqdui ha-anr guir of larni guir tif larni maqngaeq ni aqdui ha-anr muiqlar jaqlar shawrlar aqdui dawq ngaeq nya paq-aer lafsawq bifnaeq laf-eu Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bipyeuf nya paq-aer zmq kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnan nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq ni ghae ni hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawv-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvdav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawqdzaq shuirdzaq-eu jeq, ircuf dzaqdzaq laer gui, shaqzanq narkawr larlaeq lavca-eu, yawqjeq yawqnan nae bidzeur-ir naeq-awq. Aqmeq.